Bubbi, fyrsta sinn sem þú tekur þátt í söngvakeppni sjónvarpsins og þú ert komin áfram, hvernig líður þér? Jó. Lífið nú bara öldudalur, stundum maður þarna niðri og stundum maður upp á toppunum öldunum og Jóhann gerir þetta vel. Það sem við lögðum upp með var það að reyna að búa fyrst og fremst til flott poplag sem að hefði einhvers konar alþjóðlega skýrskotun. Þó svo hann hafi unnið þetta teiningskast að þá hérna þá ég mjög sáttur, mjög glaður og þakka bara fyrir, þakka kjærlega fyrir. Hvað með þig, Óskar, bjóstu við þessu? Bæði og, þetta meðast þetta nú vera mjög sterkur riðill í kvöld, þannig að ég var alveg bara, já, ég bara bjóst við að það geti búið til beggja vona og hérna, en ég hafði náttúrulega trú á laginu og Jekvan söng þetta alveg eins og herfóringi, stóð sér frábærlega, bakrættinu voru virkilega góðar. Og svo held ég nákvæmlega eins og Bubbi að segja að þetta að fara þessa leið sem bara sama leið og ég fór í fyrra að vera með gott poplag sem ekki Eurovision klisja. Það skilaði þessu svo sannarlega keppnin úti því að keppnin að breytast. Hún að fara úr þessari klisjum sem hún var í bara góð lög. Hvetur þetta þig til að senda inn fleiri lög, Bubbi? Já, þetta öll hann að gera það verkum að við munum semja fleiri lög. Ég óskapat, það engin, að semja gott poplag ekki, þú hristi það ekkit fram úr erminni, endilega skilurðu mig. Og ég alveg harður á því að þetta lag geti spjarað sig hvar sem væri í veröldinni, bara sem gott poplag.